Bayiku lagi batuk dan pilek nih ya. Oh, kenapa nak? Pedih nak? Jadi kita pakai terapi air hangat ditambah bawang, terus minyak kayu putih dan minyak telon. Jadi uap airnya itu bisa terhirup, nanti tongkongannya lega. Panas ya. Ditambah lagi airnya ya. Awas ya, awas kena ya. Kasihannya. Jadi daripada minum obat mending pakai ini aja. Insya Allah lega. Tulis ya, sudah cukup panas itu ya. Perlu uapnya yang penting. Oke udah ya. Semoga cepat sembuh dek.